2025年第二題 Allowance for doubtful account。咁睇一睇題目先。阿 Ray 咧就2023年1月1號就開始個 business 啦。咁我哋條題目嘅日期咧就係 for the year end 2024年嘅12月31號嘅。咁佢上面咧就話2023年嘅年尾，即係佢做咗生意嘅第一年咧嘅年尾就有 TR 18萬，咁所以咧18萬就係個 TR 嘅今年嘅 brought down 啦。然之後今年啦，即係我哋題目 require 嘅2024年12月31號咧嘅 TR 係215000，咁所以呢一個咧就係我哋嘅 TR 嘅 carry down 啦。咁我哋睇下第一個 note。咁佢就話喺呢個2023年12月31號，即係上年嘅年尾啦，亦都係今年嘅 brought down 啦。咁就有個 allowance for doubtful account 就係3% on TR 嘅 balance。咁用邊一個咧？用18萬定215000啊？咁當然係18萬啦，因為大家都係2023年嘅12月31號。咁所以啦，我哋嘅 AFDA 嘅 brought down 係因為上年嘅年尾，即係今年嘅年頭啦，就係等於3%乘以18萬。咁所以你會見到 AFDA 嗰個 T account 嘅 balance brought down 咧就係5400。然之後第二個 note 啦，咁就係2023年同埋2024年咧，點解俾埋23年嘅 figure 我哋嘅？咁好奇怪喎。咁我哋有 bad debt written off。咁我哋睇2024年啦，因為我哋係做2024年嘅 T account 啊嘛。咁呢個一定有㗎啦，因為 bad debt written off 嘅 double entry 就係 debit AFDA。credit 個 TR 係啦，因為佢係一個 customer 啦，咁所以咧你要寫 trade receivable， 跟住咧你可以寫埋佢個名 Nancy。咁咩意思咧？呢一個 double entry debit AFDA， 因為佢係一個正常運作嘅 bad debt written off， 咁所以我哋年中咧，如果係正常嘅話咧，我哋 debit 個 AFDA 先，去到年尾咧，我哋就會巴落去個 bad debt expense 嗰度㗎。跟住 credit TR 咧，因為佢已經 write off 咗啦，咁所以就唔使還呢筆錢啦，咁所以我哋減個 TR 4100。好啦，咁呢一個4100使唔使 adjust 呢個215000咧？咁唔需要嘅。點解唔需要咧？就係因為佢冇一句叫做 no entry has been made。如果佢話我哋有 bad debt written off， 跟住加多句啦 no entry has been made for this 嘅話咧，咁你就要做翻呢個 double entry 啦，咁你就要減翻個 TR 啦。咁但係因為佢冇咁樣講啦，咁所以我哋佢 given 嗰個 TR 215000咧就做咗呢個 bad debt written off 㗎啦，佢唔係冇做嘅。咁但係點解我哋 A part 嗰個 AFDA account 裏邊有啊？因為個日子咧係3月1號嘅，我哋做翻今年全年嘅 AFDA 嘅 entry， 咁所以我哋就會有出現啦。咁我哋唔係改佢啊嘛。好，然之後啦，第三個 note 啦，喺9月27號嘅時候 Kevin 熟口面喎，因為上邊佢出現咗一次嘅 repay 70% of the debt， 咁written off 喺 June 2023，咁即係2120啦，2120乘0.7，即係佢咧 write off 咗2120，佢還到1484，咁呢個就係 bad debt recover。bad debt recover 有兩個 double entry 嘅，第一個就係我哋加翻阿 Kevin 個 TR 先，然之後入 AFDA。bad debt written off 我哋 credit AFDA， 因為我哋最後巴出嚟個 bad debt expense 會減咗依個數嘅，就係1484。然之後第二個 double entry 就係收錢啦 ，debit bank， 跟住 credit TR Kevin， 都係同樣1484啦。所以我哋見到 AFDA T account 裏邊嗰個 entry 名，即係1484嗰個 account 名咧，個 description 咧係 trade receivable Kevin， 就唔係 bank 嘅，因為呢兩個 double entry 係分開嘅，你就唔會。雖然啦，最後 TR 咧其實會約咗啦，咁但係咧我哋唔會直接寫 debit bank credit AFDA 嘅，而呢兩個 double entry 咧有時唔係發生喺同一日，咁所以咧我哋都會係分開兩個寫嘅，甚至可能喺唔同日子發生嘅。OK， 然之後啦，第四個 note 咁就係喺10月1號嘅時候啦 Kitty bought goods， 咁即係有個 customer Kitty 我哋嘅 TR 啦，咁我哋咧就做咗一個 double entry， 就係阿 Kitty 咧就買貨，呢個就係一個普通嘅 credit sales 嘅 double entry 19,000，咁即係阿 Kitty 依家差我19,000蚊啦。然之後喺年尾嘅時候，即係今日啦，咁Ray discover 阿 Kitty 咧有 financial difficulties。
佢淨係有 financial difficulties 啫，佢未 write off 嘅，咁所以你唔使當佢係 bad debt written off 咁樣計。bad debt written off 咧，如果佢 confirm 咗收唔到先至 write off 佢嘅啫，即係例如佢破產啊嗰啲，咁我哋先至會 write off 佢嘅。咁但係佢 financial difficulty 佢未破產嘅。好，然之後 he decided to provide 5600 specific allowance， 咁即係咩意思咧？即係 Kitty TR 係幾多話？係19,000啦，佢差我哋19,000蚊。佢嘅 specific allowance 即係 Kitty 嘅 AFDA 係5600。咩叫 AFDA 啊？即係我估收唔到，估收唔到。好，咁我哋會點樣計咧？咁我哋會畫個表嘅。我哋呢度 total TR 就係佢 given 215,000係啦，所以我哋唔需要去改個 bad debt written off。我哋啱啱講咗點解唔使噶啦。total 215,000，然之後分開兩條隊，一條叫做 specific 依家有名啦，叫 Kitty 啦，即係 Kitty 就係 specific 嘅，其他就係正常嘅 normal TR。Kitty TR 上面有啦19,000，咁 normal TR 係幾多啊？咁咪即係215,000減19,000咯。咁我減一減就知道係196,000啦。然之後 Kitty 嘅 AFDA 係幾多話？我估收唔到5,600啦。咁正常嗰啲咧，我估收唔到幾多咧？咁佢上邊俾咗就係6% on TR， 喺 Note 1嗰度佢話6%。咁我直接將呢個數乘6%就係 normal 嘅 AFDA。咁你會計到11760嘅。你將呢兩個數加埋，即係 Kitty 嘅估收唔到同埋正常嘅 TR 嘅估收唔到，加埋咪就係我哋成間公司 total 嘅估收唔到咯。17360呢個就係 AFDA 嘅 carry down。咁所以你見到個 T account 裏邊嘅 balance carry down 就係呢一個數啦。然之後最後最簡單嗰個 step 就係巴翻個 bad debt expense 出嚟，呢個係巴出嚟嘅。